wec thi̱n. Gɛr kɔn i̱ regime kiɛɛr. A regime ɛmɛ panɛ gɛr kɛ laat. Ci la thuɔ̱k wä nakä thuɔ̱k. Ɛnɔ ji̱ ja̱ŋ aŋi̱c thuɔ̱k. Wä rɛ kur amat kɔ. Ci la ja̱ŋ ɛ ji̱n Jinubi. Mi ŋäcni thuɔ̱k. Ɛnɔ ciɛ mi la ruac nyamdan. Nyamdan cuali di nya William. Min latdɛ cäŋ yɛn wuni a wil matdɛ rɔ thi̱n. Kɛ ɣöö min latdɛ yio̱k a gaat a wil. Ila wia ka̱a̱k ni piny. Wia kä a wil yɛ ya näbaŋ. Luɔtdɛ ɣöö yɛn mi wia rɔ jakä nak kɛ baŋ kɛ kumɛ mi dɔ̱ŋ ba gɛɛr run. Yɛn ji̱ a wil ma yi baŋ yɛn nä. Ɛnɔ nakä yɛ kuäär mi yɛ wä thukɛ ca jaak gaŋkɛ. Kɛ yio̱w kuäär kiɛɛr yɛ thuɔ̱k ci runkun bä cikɛ thuɔ̱k. Cä kuanɛ lɛl yɛ ken bä ci runkun thuɔ̱k. Dee lɛ ka̱m dueldiɛn, dee ka̱m jäpäni, dee ka̱m bär, dee ka̱m tɛɛt, dee ka̱m ji̱ kuec Jubɛ, dee ka̱m ɛn ɛ kɛ bëël ɛ kä kɔn dee ka̱m ni. Ɛnɔ mɛn yɛ kɔn ɛn tɛɛr nɛ yɛ go̱o̱r nɛ in ɛn jɛ. Dee kɔn lɛ cäp lär yɛ. Ɛnɔ jɛn ɛ kulɛ wur kɛ Riek Machar dɔɔr ɛ ɣöö kiɛɛr ɛ jɛ gɛɛr kɛ bɛ kɔn nyuɔ̱n. Mɛni yɛn ja̱a̱ŋ bä ɛ kɛ dee rɛl ɛ kui̱. Kä mɛtdan ɛ wa ci gua̱n yɛ cuc. Gua̱n ɛ wa lo̱o̱k ɣöö kä mi yɛ bi ɛ la käär cieŋ. Bok cieŋ lo̱o̱k ɣöö kä mi jɛ yɛ. Mɛ lo̱o̱k jɛ kä mi jɛ yɛ. Mɛ cia puɔ̱t ni dan. Yɛn ja̱a̱ŋ mɛ kuɛl ɛ bä lo̱o̱k ɣöö put ni kɔɔr kiɛɛr mi nääk ni diaal. Nääk ɛ ma gaat, nääk ɛ ma män. Ɛn raan nääc mɛni ram cɛ mi lo̱o̱k ɛ jɛ. Mɛ kuɛ köl ɛ pen puɔ̱t kɔɔr ɛmɔ. Wundä puɔ̱tdɛ. Ba̱ny ni jɛ bi̱i̱, ba̱ny ni jɛ bi̱i̱dɛ ciɛ bi̱i̱ bäny jɛ bäny gua̱n bi̱i̱. Ba̱ny ni jɛ bi̱i̱dɛ puɔ̱tnɛ. A dot ba̱ny ni jɛ thaar jiath ɛmɔ. Ba̱ny ni jɛ bi̱i̱l pa̱a̱m kä.